Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Pwedo bo zikuenda kumuliko pwedo ine zikuenda inetu lero ndimakolopa magaezi ndikukolopa ndagwa mulomo u ndipange zumwini kuna mulomo uyu watupa komosati kuti nkhani pano sikambidwe ifoti mulomo watupa ndi ntchito kunaku siziteka kuti kaya munthu olodwala umapanga ntchito yako job ndi ntchito apwedo ukuti nde dzina lanu latchukatu nde ineyo I don't know kuti pwedo wako ifeyo pwedo amene kumudziwa pamudzi pano pa social media ndiweyo pwedo tikukudziwa kuti iwe ndiwe pwedo nde ineyo I don't know kuti amalawi wafuna anyasise dzina lako kapena mwina allegedly akuna mizira ine sindikudziwa ine ndimangofotokoza nkani pano apwedo tumatchuka apwedo tu kwachikenasa koma Malawi inu okay so pali nkhani pali amayena ake okay ndabona funa ndifotokoze ndimene video ndayionera it looks like amayiwa amapanga cheat yeah she was cheating nde amuna awo anawapeza ku lodge nkumawajambula nde akumawajambula amanena zoti iwe mapanga ibwezi ndipwedo chanchani nde ineyo mapwedo alipo ambirimbiri komano pwedo otchuka amene kumudziwa ifeyo ndi pwedo uyuyu so ineyo funso langa ndireti ifunso lilupita kwa wina aliyese ineyo sindikudziwa zoti pwedo wake ndi amene koma apwedo kapena ndinu chufa ngati muli inuyo nkani iyo ngokambirana ndizongokambirana zinthu timakambirana ine bwanji ndakambirana inetu amalawi timakambirana nawo amalawi amamva kungokambirana amalawi amandinena lezibyana mwana gale iwe umapakula nyemba ndinakambirana nawo ndinavumira ndipo nawo zoti neyo sine tujeni sine mamuna koma ndine mpongo yayikazi tidakambirana adachivomereza anachivomereza Malawi ndi anthu omvetsetsa tatiuze ndiweyo kodi timvetsetsa it's you kapena it's not you komano if it's not you awuonongera mbiri anthu wanu you just have to come out and explain kuti Malawi sine komanso if you gonna explain they will diss you more so keep it quiet yaka okay ndifana kuonetsa ni video yo komano paja ndimalowa mukote ya ndeno pali zinthu zina ndimazipanga understand ndikuonetsa ni video yo koma mkaziyo ndimubisa nkhope mkaziyo. Enjoy the video. Sala, you said unali kunzuzu ndikunoku. You have been cheating with Pwedo, Sala. You have been cheating with Pwedo. No, I'm done with this, Sala. So ine amwefu Sala kumaka honest, faithful to you. First you cheated ndi kondwani. Then you cheated ndi maiso. Then pakati paveka chaula. Then you have been cheating with Pwedo. Pano kumoti amanduza ntai kusoka ukachokapo. Umabwera aide extra ndi Pwedo. Panda kupeza kulochi. Ndakupeza kulochi pano ndakupeza kulochi. You've been cheating with me. And you pray. Kuti mwana athu ayimuchiritsa. Yet you are cheating. And cheating is part of your DNA. I never cheated to you. I have never cheated to you. And cheating is part of your DNA. Pano lukulochi ndakupeza panopo. What can you say? Ndakupeza panopo kulochi.
And there was a time when I was here ukazamva ma stories tiwerengera ndrama imene nasonkha uku ndikupatse ndrama yako from nazakha ma stories about. That's what you said. I think you knew what you're saying. You knew what you're saying. Let's just go and count to mapaka contribute ndrama zikati unyumba pauje mamepa lako ndakupatsani. Let's divorce, we go separate ways. Because we can't go on like this. We can't go on like this. We can't go on like this, Sarah. Cheating, a married woman. I mean, you claim good mapempera. You claim good mapempera, Sarah. You're cheating with the pedo. You are spending your money on him. Kumampatsa ndrama nditu mwana minuja, mwana ngunu ngare moja kumampatsa ndrama. You thought I would not know. You think, Sarah, that I would not know. Kumati na miza, we kumbira phone, haya, ndikunzuru. Pano here ulikulochi. Cheating. So I don't want to do something that I will regret. Let's go kunyumba, tikawerengera ndrama zimene kamapanga zawo chenza zokuzana ndi landscaping ndi kubwezera ndrama zanu nyamukani muzipita zinase tigwiriza agree anything. Chinose chimene ufuna kuti titane tizipita. We can't go on like this. We can't be cheating like this. Seriously. Seriously, Sala, nditu ine kumauzidwa hawa mamuna wako amapanga cheat. Mamuna wako kazi wako amapanga cheat. You are a fool. Here you are. Here you are ndachita kupezelera. Ino makanga chitsiru. Kumanga chitsiru kumaka kulupika mene kuja iyo ndo mabwera kuno kumalochi. Cheating. And you say uruma pempera. And you say that I pray mwana wanga Mulungu amudalitse mwana apita kumapempero, but you are here cheating. What can you say? Tell me. Yeah, ndiuze, tell me. Why are you here, Kulochi kuno? Umabwera kuno, I've been tip. You think kuti sima napeze kanthu sanduje? Ondipanga tip. You think kanthu inako ndikonda saka napeze? Umona kanthu inako ndikonda saka napeze, kanthu inako ndikonda nduzo tamweni nkazi wantoona. And people told me, I say, iwe, timakupatsa ulemu. You are honest to your wife. You have integrity. What your wife is doing, it's not worth it. Please, your wife is cheating you with the pedo. Pano pali up to motel. You are here cheating. Muntu amene umapeka kile mutu mapempera, ya mwana watu achire, yet sometimes you blame me kuti ya mwana watu autism, chifo cha zinthu zina mwina kesi ya kwanu, ndiye kesi ya kwandani. This cheating ndi kesi ya kwandani. This cheating ndi kesi ya kwandani. So, Sarah, I don't want to do something that I regret. Since find the manga jana wa kundende ujana adaminya nkazi wake kaya kufula sana. So let's go kunyumba nyamukani mobwino, then we agree everything, we finalize everything. You mupitize kumpanga finance pwedo chibweze ndi pwedo pitizani. But with me, we cannot go on like this. With me, I cannot go on like this. I was faithful to you. I respected this marriage. To you, I was just ruthless. You cheated with me with a number of men. Demava, kuma sinakaniko umboni. Kuma here I found you Kulochi. Anzako ose abwera dzulu kuchokera kunzuza. I knew it. Kuti mabwera dzulu. And I was told, kuti amagabwera kufudi. Amabwera motani, amabwera machangu. Amabwera machangu, then they go to Capital City Motel. Kumene amagona ndi pwedo. Seriously. So, Sarah, maujeni kapanga tentitani tisiyane mabwino tisiyane moto mukangana let's we'll draft a divorce settlement agreement wakangani za ujeni. I think meno mukakamba ntejo ti yayi wetiwerengana tamanda paka kontribute umadziwa fonteja una dineso nada kuti muntu ndoti is going towards divorce yeda kuziwa kale, so you knew already, so umadziwa. So let's go and calculate. After 2023 mnapanga calculate, then we said okay, utenga mala kujena kuchigwiri nakupatsa mbevala mala kuchigwiri, calculate ndrama zinoonjezera kujeni kunyumba kwa njewa, then I give you my money, the money, off we go. Shame on you. You claim to be muntu opempera Sarah. Shame on you. And this is a case on you. So let's do these things. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.